Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Kemudian di antara hak-hak kewajiban-kewajiban kita bersaudara atau bersahabat itu yang ke-8 halaman 345. Yang ke-8, meringankan akan sahabat itu dan jangan memberati akan dia pada sesuatu yang masyaqqah atasnya daripada segala hajat dunia. Tos iko sokono Tahlil dulu ya. bisa. Oh, bisa. Ini bendenya Sebentar. nah. No, makanan. Minta haulan ya, ada baca tahlil ini insyaallah. Nah, jadi yang ke-8 yaitu meringankan akan sahabat itu dan jangan memberati akan dia pada sesuatu yang masyaqqah atasnya daripada segala hajat dunia. Jadi kalau kita bakal kawanan atau bersahabatan itu hendaklah kita niatnya meringankan kawan dan jangan memberati akan dia pada sesuatu yang masyaqqah. Masyaqqah itu di kita sesuatu yang sulit. Orang tuh lagi kesulitan, lagi dapat masalah, maka bila kita bakawan, maka kita hendaklah jasidin meringankan masalah itu dan jangan memberati akan dia sesuatu yang masyaqqah, yang sulit atasnya daripada segala hajat dunia. Nah, jadi bila manfaat barakawanan itu diantaranya hak kita, kewajiban kita barakawanan itu meringankan sahabat kita bila inya terjadi sesuatu yang sulit. Jangan memberati lagi orang menambahi masalah. Orang sudah nang kesakitan, sudah orang kesulitan, kawan pulang menambahi pulang. Nah itu kada cocok jadi kawannya. Jadi kewajiban kita meringankan bebannya. Maka sayogianya jasiden dikasatkan atau diniatakan bersahabat itu akan berkasih-kasihan karena Allah Ta'ala. Jadi niat kita berkawanan itu memang kita hendak bahasa sayangan, berkasih-kasihan, bertolong-tolongan karena Allah menyuruh, dan mengkasat akan mengambil barakat dengan doanya. Kita berkawan itu mesti ada mudahan selamatan aja, mudahan anu. Nah dengan doa kawan tadi itu nah perlu juga kita ya, apalagi semalam doa di waktu gaib, di waktu kita berjauhan, kirim salam aja mudahan sidin anu aja. Nah, itu walaupun bahasa nangka itu ringan, tapi itu luar biasa manfaatnya mau dikabulkan Tuhan. Kirim salam lawan haji sano, mudahan sidin lancar urusan ya. Nah, walaupun dengan bahasa kita, bila kita mendoakan kayak itu, maka semalam ada hadisnya malaikat mendoakan kita. Jadi bukan kita mendoakan inya, tapi kita nang dapat doa malaikat. Walaupun dengan, nah itu manfaat jasidin barakawanan tadi. Dan lagi hendaklah mengkasat atau bertujuan bersahabat itu akan menolong atas mendirikan agama dan menghampirkan diri kepada Allah Ta'ala dengan mendirikan segala hak bersahabat itu. Jadi kita tujuan kita bakawan itu jasiden yaitu menolong atas mendirikan agama. Namun kita bakal kawanan itu kan nyaman, nah sembahyang berjamaah,
hendak bersedekah macam-macam, bertolong-tolongan nih di dalam agama, bersamaan lawan kawan, gotong royong kita untuk mendirikan agama, untuk menghampirkan diri kepada Allah Ta'ala. Nah itu diantara tujuan orang bakal kawanan atau bersahabat tadi. Syahdan pulang, syahdan itu kita ada masalah pulang. Faidah bersahabat itu amat banyak, dan setengah daripada faidah bersahabat itu bahwa mengambil faidah daripada ilmunya dan amalnya yang memberi manfaat di dalam akhirat. Jadi kita diantara keuntungan kita barakawanan itu kita dapat ilmunya. Amun orang tuh besi kawan, orang alim misalnya, nyatanya banyak dapat ilmunya sudah, dapat barakatnya sudah, dan mengambil faedah dengan amalnya, gawian-gawian yang baik-baiknya kalau kita menuruti amun kita bakawan yang memberi manfaat di dalam akhirat. Nah, tapi ini kawan yang baik, kawan yang saleh, kawan yang rajin sembahyang. Amun kita bakawan orang-orang yang buntat juga, kada dapat ilmunya, kada dapat amalnya kita. Nah ini maksudnya adalah faidah bakawan lawan orang-orang baik. Nah, dan setengah daripadanya manfaat faidah bakawan nih, bahwa mengambil faidah daripada kemegahan sahabat itu karena memeliharakan daripada dizalimi oleh orang. Jadi kadang-kadang kita ada besi kawan ini beisi kemegahan, beisi pangkat, lalu kita dapat manfaat juga. Atau kita besi kawan jaga wajagannya karena hebatnya di kampung itu misalnya wani orangnya, tapi kita bakawan lawan inya tadi, lalu apa manfaatnya? Karena memeliharakan daripada dizalimi oleh orang. Orang ada wani nama hantam kita, jurang tuh kawannya tuh tahulah itu bukan haji si anu tuh jangan tapi diganggu itu. Atau kita bisa kawan misalnya dia nyatakan nih jangan sampai mengganggu ini kawanku aja. Nah itu diantara manfaat bakawan aja sih. Kalau kita bisa kawan orang yang berduit misalnya, pas orang kada berduit ya orang makan biasa orang. Itu diantara manfaat kelebihan orang nang bersahabat itu aja. Di antaranya kalau kita beisi kawan nang beisi kemegahan, beisi jabatan, beisi pangkat, nyaman juga kita berurusan aja. Orang 5 hari, seorang sehari aja tuntung. Anu mulah KTP sudah misalnya, atau anu mulah SIM kan misalnya ada orang nang patuhan kita. Kalau di sini Jesiden di antaranya memeliharakan daripada dizalimi oleh orang. Nah, jadi kita aman karena kita bisi kawan orang hebat juga. Tapi amun bisi kawan polisi, bisi kawan tentara, pas orang berurusan di kantor polisi dilihat akannya juga sekalinya. Parah ya, kada manfaat ngarannya kawan itu. Bisi kawan misalnya kita nang pas tapalipit kita telepon nih, nama apa nah seorang haur juga nah, kada kawan nah aja. Bah, itu kada bermanfaat ngarannya. Maka seorang patuhan benar sudah. Anu bila ada perlu nomor HP anu catat saja. Pas kita perlu kada angkat di telepon nih. Atau kita razia misalnya jauh sakanya kawan kita tadi. Nah itu kada ada manfaatnya ngarannya. Jadi di antara manfaat bakawan itu kita aman daripada dizalimi oleh orang. Minimal kita berurusan nyaman. Dan memeliharakan daripada disakiti oleh orang. Ya kan? Supaya senang hati pada berbuat ibadah sehingga kita nyaman beribadah. Kenapa yuk kakawanan banyak nang bagus-bagus nang melindungi kita, lalu nyaman kita anak sembahyang, anak pengajian, anak kemana sarwanan enggak. Kenapa yuk kakawanan badataan juga di situ. Nah, ini diantara manfaatnya di sini. Dan supaya jangan was-was hati daripada fitnah. Jadi bila kita banyak kawan tadi itu minimal kita nyaman berdiam di situ, kada ada was-was lagi sudah. Tapi mun kita berdiam di komplek hanyar nuka rumah misalnya beisi kawan kada ada, mah kita ngalih benar tuh.
Jadi pas kita keluar kina apakah misalnya was-was hati hendak kalanggar hendak ke masjid kada wani ada patuhan sini orang sini jangan leh belum ada patuhan lagi kan kada ke masjid kah hendak ke masjid kalau bini seorang dihantam orang ya Pak ya ini kada ada patuhan lagi aku di sini kada ada kenalan tapi kalau kita banyak bisa kenalan di situ kita hendak ke masjid hendak ke tulak sarwanan nyaman aja kita insya Allah di higa-higatunya malah seandainya ada terjadi sesuatu juga menolongi juga. Nah ini diantara jadi faidah bakawan atau bersahabat. Dan setengah daripada faidah bakawan nih setengah daripadanya dapat faidah harta karena menolong pada menselesaikan berbuat ibadat supaya jangan masgul ia pada mengusahai belanjanya. Nah minimal kita kadang-kadang dengan sebab kita bakawan kita dapat manfaat juga harta kawan tadi itu menolongi inya mau tangi misalnya aja pakai aja duitku dulu aja pakai aja mobilku dulu aja kan nak kemana garang anak pernikahan aja firman bawa aja mobil aja pede ya pak bawa aja misalnya nah misal mana firmannya hilang nih anak baik caraan kekawanan ada aja nang besi harta misalnya jadi kita ada tapi lapah lagi memikirkan sudah jangan supaya aja sini jangan masgul ia pada mengusahai belanjanya artinya inya urusan belanja aja kadang-kadang kekawanan kan ada aja sudah menolongnya kan kita sudah dengan sebab kita besi kawan macam-macam ada nang berduit ada nang bos ini macam-macam orang nang bakawan bujur-bujur pastinya ada pernah tarasai duitnya tadi itu pastinya pernah jakanya orang besi kawan polisi misalnya mestinya pernah aja pian ke kantor polisi na ya aja ngaran konjar aja kena jangan nama anda jadi nah macam-macam itu diantara faidah orang besi sahabat atau besi kawan nah, nyaman bakawan juga intinya kayak itu amun kada bisa bermasyarakat kada bisa bakawan ngalih hai hendak besarwanan kan bingung siapa yuk nang disuruh nih aja Ustadz kah Ustadz Azhar kah nah bingung kita tapi kalau di sini aja kita nyaman dokang sudah jadi perlu juga kita besi kawan ya apalagi besi rumah sudah besi menatap sudah jangan mawali itu jangan juga mawali istilah mawali itu aja kita menyurangan terus udah bisa aja yang jaga hati aja kita soalnya bila berjamaah begayaan warga kanakan aja kada ikhlas juga di hati nah mun kita mah hadang ikhlas ya kada turun-turun tuh seumuran kada turun-turun pas kita parlo kina lalu itu tolongi Ustaz Azhar tolongi anu kaya iya tolongi ngalih ya lagi sudah nah kayak itu jadi kita perlu juga manfaat bakal kawanan tuh penting juga ini di jenadi kita pulang dan setengah daripadanya mengambil faidah daripadanya dengan syafaat di dalam akhirat sampai ke akhirat bermanfaat kekawanan tuh karena kata setengah ulama dahulu istaksiru minal ikhwan fa inna likulli mu'minin syafa'atan fala'allaka tadkhulu fi syafaati akhika ujar ulama nih lah nyalain hadis inilah cuma ini akwal daripada ulama salafus saleh banyakkan oleh kamu daripada bersaudara banyaki kawanan tapi catatannya kawan yang baik pangnila kawan yang bagus lah. Maka bahwasanya bagi tiap-tiap mukmin itu syafaat di dalam akhirat jadi setiap kita orang beriman itu ada beisi syafaat ada beisi mandat untuk menolongi siapakah kena ada setiap orang beriman itu ada beisi haknya hak untuk menolongi hak untuk mendapatkan menolongi kawan maka mudah-mudahan Jasiden engkau masuk di dalam syafaat saudaramu yang mukmin itu pada hari kiamat dengan sebab kita bisi kawan guru ada kawan haji sianu ada mungkin di antara kawanan gitu ada aja orang baik barataan kadanya buntat barataan ada aja orang bagusnya nang banyak besi amal cuma kita kada tahu aja ada nang panyadakah orangnya ada nang katuju mengamal hajat orang ada nang katuju menolongi orang nah inya ini kena beisi hak di akhirat untuk mendapatkan syafaat
Ya bahasa kita dapat kartu khusus. Nih ikam nah pilih nah. Siapakah ikam tolongi tasarah aja. Setiap orang beriman ada hak untuk menolongi orang. Maka ujar Zaidin banyak ya bakawan. Kalau kita kina dapat syafaat kawan gitu nah. Kalau kita dapat syafaat kawan. Amun kita nilai bakawan bujur-bujur kita. Lalu kawan kina dihirit oleh malaikat Zabaniyah misalnya ke dalam api neraka. Aku bakawan ngintu janang ini orang berjurutan ke dalam surga. Jadi jenang hendak ke surga nih, tuh kawan kita kayak itu. Aku suka kalau misalnya memberi pian rokok semalamnya waktu borokuan memberi pian sebungkus. Ikam kan aku beri nang memberi semalam. Ya Allah, jadinya ada hak. Tolongi ulun, tolongi kawan ulun tuh nah. Inya semalam pernah berbuat baik lawan ulun. Ulun kada hakon masuk surga, amun inya kada masuk juga. Kalau orang ahli surga, ujar ulama meminta masih dikabulkan. Akhirnya kawan yang dibawa ke dalam neraka tadi jatuhan, lapas tuh kawannya menolongi. Untungnya aku bakal kawan pian semalam, ada manfaat kita. Ada di hadis Nabi tuh lah. Orang ini masuk neraka sudah. Lalu orang ahli surga lewat. Jadi orang ahli neraka. Hai Fulan bin Fulan, hai si Anu bin si Anu, ingat lawan ulun lah, ingat lawan aku lah. Lihati orangnya hilang sudah, disiksa orang sudah. Siapa garang pian? Kada tahu long kada kenal lawan pian. Jadi Zaidin di waktu di dalam dunia dahulu, ikam pernah ujian nang dalam neraka nih. Ikam pernah meminta banyu lawan aku. Kubari banyu ikam minum ikam kehausan. Kubari banyu segelas. Nah, tolongi aku nih nah dengan aku menolongi ikam semalam waktu dalam dunia. Akhirnya nang lalu ke dalam surga tadi itu meminta lawan Allah. Ya Allah, tu inya pernah orang nang dalam neraka tu menolongi ulun semalam memberi banyu secangkir dan ulun waktu itu kehausan benar. Beri ya Allah syafaatnya dengan berkat ulun tu semalam. Nah, akhirnya pian ujar Tuhan, hai malaikat Malik, bangkit orang itu tuh kawannya menolongi. Nah, itu ada di hadis sahih memandahkan berkat bakawanan. Jadi makanya bila kita bakawan tuh jangan sampai di dunia aja bakawan, sampai ke akhirat. Ayolah mun ikam masuk surga kena tolongi ingatakan aku lah bakawannya kita lah bersahabat kita bujur-bujur nah pokoknya boleh ikam selamat ingatakan aku juga ente. Nah itu bakawan ngarannya. Jadi ujarna ulama kita banyaki bakawan karena tiap-tiap orang beriman itu inya berisi mandat untuk memberikan syafaat lawan orang. Barangkali ikam jadi termasuk dapat syafaat kawan ikam di hari kiamat. Nah itu diantara manfaatnya bakawan. Banyak ya bakawan orang saleh ya lah, orang-orang alim. Amun bina jablay badataan kawan, buan bus buntut di situ nomor HP banyak. Ubuhan nang anu germo misalnya, kada de tuan guru saya ikong ngalih bandar kita. Jadi parlo juga kawan orang-orang alim. Kada masih berfoto aja tuh tuan guru tuh ya lah. Ada masih mengumpulkan gambar aja kada masih itu. Jadi artinya kita desa bujur-bujur minta lawan sidin itu syafaat kena sampai hari kiamat sehingga mun inya masuk surga kita dapat juga. Tolongi ulun kena mun pian masuk surga lah tolongilah anu ganang ulun lah insyaallah kena nah ya nah. Itu. Dan lagi kata Al Imamul Ghazali rahimahullahu taala ia nakal daripada setengah ulama idza ghufira lil abdi syuffi'a fi ikhwanihi apabila diampuni Allah akan dosa bagi hambanya niscaya diberi syafaat pada segala saudaranya. Jadi Nabi bila orang hamba nih diampuni Allah dosanya kena di hari kiamat maka inya tuh dapat izin untuk memberi syafaat saudaranya di hari kiamat nih. Ikam Fulan bin Fulan diampuni Allah dosanya, ayo Tuhan pilih. Amun kita banyak dosa kita kan nolongi orang juga. Amun kita nih masih belum diampuni Allah dosa kita nih sampai hari kiamat misalnya kita aja belum tentu selamat. Nah ada hamba-hamba Allah nang diampuni Allah dosanya sudah. Nah maka orang nang diampuni Allah dosanya tadi itu dia berhak untuk menolongi memberikan syafaat lawan saudara-saudaranya nang lainnya. Nah itu jadi kita cari kawan orang-orang baik nama nang mereka itu banyak pahalanya banyak apa syafaatnya supaya kita dapat juga dibetolonginya. Dan dari karena inilah
menggemarkan oleh beberapa jamaah jumhur ulama yang dahulu akan bersahabat dan berkasih-kasihan, bersayang-sayangan dengan orang yang saleh. Nah, jadi ulama-ulama bahari menyuruh benar supaya kita bakal kawanan dengan orang saleh. Jangan dimusuhi orang saleh itu, jangan dihuali, dikawani. Kenapa yo? Karena ini banyak harapan memberi pertolongan lawan yang lain. Dan orang yang takut akan Allah Ta'ala, orang bujur-bujur takwa lawan Tuhan, kawani, akrapinya. Nah, tapi kalau kita mengawani orang saleh inilah, jaga adab pulang. Jangan sampai kita kayak orang saleh juga. Tapi huruf amplok sama lawan sidinnya, jangan juga itu. Jaga adab kita nih. Walaupun kita bakawan orang saleh, tapi kita tetap orang biasa. Cuma kita nih tadi tuh Pak, hendak dapat syafaat tadi itu. Jangan sampai kita bilang orang saleh nambah guru lawan seorang. Inggih waras sidin, inggih guru inggih bah. Kayak kita orang salehnya, padahal lain, hilang adab kita sudah. Jangan juga kayak itu kita. Tetap ini guru, ini aku, ini orang biasa, ini orang alim, ini habib, aku orang biasa. Tetap jaga adab seperti itu. Supaya kita dapat barakahnya. Apabila kita hilang adab, kayak orang di Makkah tuh. Kadang-kadang orang asli situ ada adab lagi Baitullah tuh. Kita maka datang bahaji umrah dan melihat Ka'bah menangis, ya Allah, ini Ka'bah ya. Orang situ ketahuan borokuan warana berbahan di Baitullah tuh. Orang menangisannya ada, hilang adabnya. Kenapa yuk? Terlalu akrab lawan Baitullah tadi itu. Makanya Sayyiduna Abdullah bin Abbas kadahakun bakubur di Makkah. Kenapa yuk? Aku jadi jauh-jauh aja. Kalau hilang adabku lawan Makkah nih. Ini Makkah nih tanah suci, Makkah nih orang luar biasa. Nah itu jadi kita ingat juga. Mengawani orang saleh itu bagus benar, tapi jaga adab, jangan sampai hilang keberkahan orang saleh tadi lawan kita tadi. Terus kemudian, tapi kita ini insya Allah jaga aja adab badan kadada tuh nang di Palestina aja orang nang kayak itu. Dan bersahabat dengan orang ahli tarikat dan ahli sufi rahimahullahu ta'ala. Jadi dianjurakan benar bakawan lawan orang bagus tadi. Kata imam dan kata setengah ulama ahli sufi, idza aradallahu bil muridi khaira au qa'ahu ila sufiyati wa mana'ahu min suhbatil fuqaha li'anna sufiyata ya'murunahu bi islahi qalbih wal fuqaha ya'murunahu bi islahi lisanihi wa syattana ma bainal maqamaini. Ini ujar setengah ulama ahli sufi. Apabila menghendaki Allah Ta'ala dengan murid akan kebajikan, bila Allah menghendaki seorang murid itu baik, bagus, niscaya menjatuhkan ia akan dia kepada bersahabat dengan ahli sufi, orang ahli tasawuf, dan menegahkan ia akan dia daripada bersahabat dengan fuqaha. Kenapa? Disedilah karena ahli sufi itu menyuruh mereka itu dengan memperbaiki akan hatinya. Jadi orang ahli sufi ini nang dipantingakan tuh hati. Jangan sampai rusak, jangan sampai sombong, jangan sampai ria, jangan sampai hati nang ini adalah binasa. Dan ahli fuqaha jasidinilah itu menyuruh mereka itu akan dia dengan memperbaiki lidahnya. Nah, penampilan lidah kayak apa supaya bacaan bagus, supaya orang tergugah, supaya orang ini, itu biasanya ujasin adalah ahlul fikih. Kalau orang ahli sufi itu marah bacaan kayak apakah, yang penting hati. Nah kayak itu nah. Tapi terus dulu. Dan jauh perbedaan yang antara dua makam ini. Nah ini diantara pendapat ulama sufi inilah ujar sidin, bila Allah menghendaki kita tuh bagus, mesti kekawanannya tuh banyak orang ahli sufi. Nah, dan inya kada tapi banyak beisi kawan orang fuqaha. Tapi maksudnya fuqaha ini nih orang yang hanya memperhatikan
luarannya aja. Nah, tapi kada dapang orang nangka itu mesti orang fuqaha ini ibadah kayak Allah, misalnya kita contoh sembahyang tuh lah, tangan pikih nih maatur nih, sunat harus rapi rata-rata bujur-bujur mandak tangan sini, tangan kanan di atas tangan kiri, kemudian pulang di atas dada misalnya, nah, bujur-bujur, bacaan harus rapi, ibadah nangka Imam Syafi'i itu paling bagus sembahyangnya kita tuh sudah. Nah bukan nang jangan dikawani nangka itu aja kada. Ini nang orang hanya memperhatikan luarnya aja. Nah tapi kan orang ulama-ulama tuh barataan luar itu menandakan tanda di dalam bagus. Nah itu jam ulama tasawuf pikir nih lah, bila luarnya bagus di dalamnya bagus juga toh. Kita tuh mandingir banyu keluar kopi misalnya, nah berarti di dalamnya tuh kopi tuh artinya bagus saja tuh juga. Nang kada dibulihakan ini maksudnya adalah semata-mata inya maapiki penampilannya aja, tapi masalah ibadah di dalamnya sombong karya kah kada penting, yang penting ikam beribadah bujur-bujur sembahyang misalnya, nah kada kayak itu ada. Jadi jazidin yang paling bagus itu kita mengawani orang ahli sufi. Kenapa yuk? Karena orang ahli sufi itu nang ditatar bujur-bujur itu adalah hatinya. Nah, kan, dan orang ahli fikih itu nang ditatar itu adalah lisannya. Nah, jadi lalu lisannya ini hanya penampilan luarannya aja dahulu, masalah hati kada penting ya. Nah misalnya kayak itu tuh ahli fikih, tapi ini fikih nang kada bagus juga tuh. Tapi kalau orang dasar bujur-bujur fuqaha mesti luar dalam nang diperbaikinya. Demikianlah Al-Fakir nakal ibadat ini daripada kitab yang bernama Raudhus Shalihin fi Dzikri Tabaqatul Auliya Wassadatiz Muqarrabin. Dan lagi disebutkan oleh Sayyidi Syekh Abdul Wahab Asy'arani ibadat ini di dalam Madarijus Salikin dan di dalam kitab Aqaidus Sufiyah. Ia nakal daripada perkataan Syekh Junaid Al-Baghdadi, yaitu penghulu segala sufiyin rahimahullahu taala wa nafa'ana bihim ajmain wallahu alam. Dan kata Mujahid rahimahullahu taala, yusallitu ala ahlin naril jarabu payah takuna hatta yabdua azmu ahadihim min jildihi payunada ya fulan hal yu'zika hadza payaqulu na'am payuqalu hadza bima kunta tu'dzil mu'minin. Dikeraskan atas orang ahli neraka akan kudis, yakni siksa akan dia dengan kudis. Getalannya kita ada di dalam ahli neraka tuh, orangnya nih getalan awak, siksanya nih dapat bergaru, maka menggaru-garu mereka itu akan tubuh mereka itu hingga nyata tulang mereka itu daripada kulitnya, sampai bergaru-garu muha awak macam-macam sampai takulayak sebenarnya. Jika orang tuh sangkadian dia nang ada benanah nyari nyaman, mau garu terus keluar banyunya tuh, oh itu hanya kapadihan sudah. Nah ini di dalam neraka ada kina azab Tuhan nih getalan, maka diseru mereka itu, hai fulan, adakah menyakiti siksa ini akan dikau? Merasalah ya Tuhan, sakitlah getalannya lah. Jadi maka katanya bahkan ih sakit banal, maka dikata akan dia, inilah balasan engkau menyakiti akan orang mukmin. Nah, jadi orang nang ketujuh menyakiti orang mukmin itu kena di neraka getalan awaknya. Kenapa yo? Karena inya merasa bagus, merasa sempurna sehingga orang aja disambatinya. Padahal orang tuh ya awak inya juga. Karena ujian Nabi kita kan orang mukmin tuh gambaran orang mukmin. Al mukmin miratul mukmin. Orang beriman itu gambarannya orang beriman. Bila kita melihat orang tuh kada bagus, berarti inya tuh gambaran kita tuh. Bila kita sambati inya menyambati kita juga kayak itu. Jadi getalan. Tapi jangan dipadakan bang, mau pindah apa yuk pindah getalannya awak seorang aja di akhirat. Nah itu maksudnya dalam dunia ini dasar bujunang mungkin karena nang kada mandi kah atau karena apa kan misalnya. Ini di akhirat getalan gini. Kenapa? Karena inya ketujuh menyakiti orang mukmin. Nah, karena orang mukmin itu saudaranya juga, awaknya juga nang disakitinya, lalu tabulik lawan inya kena.
Dan setengah daripadanya bahwa merendahkan diri bagi tiap-tiap orang muslim dan jangan membesarkan diri atasnya. Ini diantara adab bersaudara nih. Nah, merendahkan diri artinya tawadhu, lain merendahkan itu tunduk terus. Kata film cangang ke atas kada dapat ada lagi suka bawah tuh kan. Tapi bila ada pindah gadis nang lewat, wah jo lihat juga. Itu lain itu. Ini artinya merendahkan diri itu kada sombong. Nah, kada sombong inya. Ujar Tuhan, innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Dan Allah Ta'ala tiada kasih, kada ketujuh je kita akan segala orang yang membesarkan diri, yang bermegah-megah, sombong pulang, berharap pulang. Ini Tuhan kada ketujuhnya. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha tabaraka wa ta'ala auha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin. Bahwasanya Allah Ta'ala bertitah kepada hambanya. Nah, dapatlah. Bahwasanya Allah Tabaraka wa Ta'ala bertitah, artinya bertitah itu menyuruh kepada aku, ujian Nabi nih, bahwa hendaklah kamu merendahkan diri hingga jangan bermegah-megah seseorang atas seseorang. Disuruh aku nih, jar Nabi kita nih, Allah menyuruh aku supaya aku nih merendahkan diri sehingga jangan sampai masing-masing orang tuh berharatan. Aku aja jar Nabi disuruh Tuhan nih, padahal Nabi ini jangan hendak sombong, wajar aja ya Allah, sempurna barataan. Tapi aku jar Nabi kita disuruh Tuhan supaya merendahkan diri, supaya jangan orang tuh berharatan bermegah-megah. Dan ini anu tahulah, seorang ini anu tahulah aja. Nah, itu tungannya bermegah-megah ngarannya. Dan jika ada orang yang membesarkan dirinya atas kamu, hendaklah kamu tanggung akan dia dan kamu maafkan akan dia. Nah, ini pelajaran tasawufnya nih. Kada melawan kita amun dalam anu dalam hadis lah, bila orang sombongi juga. Kayak itu ada riwayatnya. Bila orang tuh bina takabur, at-takabur ma'al mutakabbir, tawaduk jan Nabi kita. Takabur dengan orang yang takabur itu tawaduk kita. Bila orang berharap itu kita. Nabi kisah bina angkuh benar kayak misalnya. Kamu ini berapa tahun ganang di situ itu. Bisa aja kita bagak juga supaya inya tuh gugur inya. Kenapa ya? Mahir berharap terus misalnya. Nah, tapi dalam ilmu tasawufnya kada kayak itu. Dalam ilmu tasawuf yang kita baca, jika ada orang membesarkan dirinya atas kamu, nambah kisah harap macam-macam, kisah inya tuh bang ampun dunia ini sebijian sudah, nang lain bilang dalam wisi barataan dianggapnya, maka hendaklah kamu tanggung akan dia. Tanggung tuh biar sudah, biarkan aja, dan kamu maafkan akan dia. Nah ini engkawa tuh kayak itu ya lah. Nah, jadi artinya apa? Mun ada orang itu kita hendak mengamalkan tasawuf, biar hanya sombong ya apakah sarahnya sampai tinya kita ini kamu ini membahas itu kecil aja kamu aja maaf ya aja sudah. Nah gitu bah amun orang kada mahir pengajian dia melapuk tampar orang sudah mahir ini jurang plak sekali kada menjawab kada cuma padas pipi. Nah itu tapi amun orang tasawuf, amun orang ingin nang mengamalkan di sini dihatakannya enak kayak itu. Ya, orang sombong tadi itu kalau dalam hadis ya tadi al-takabbur ma'al mutakabbir, bersombong-sombong kepada orang yang sombong, wa tawadhu, dia adalah rendah diri ngarannya. Nah adanya sekali-kali ya, kalau bila orang tuh macam-macam ada kita balas sekali-kali bisa aja nah kayak itu juga. Dan setengah daripadanya bahwa jangan menyampaikan perkataan setengah manusia kepada orang lain. Artinya adu domba tuh, adu-adu sendiri sampaikan. Akhirnya orang sarik misalnya, sampai juga ya habar lawan inya nih. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qattatun, tidak masuk ke dalam surga orang yang mengadu-ngadu orang. Jadi cukup telinga seorang aja mendengar, amunku sampaikan ini lawan sidin belawanan.
Mungkin sampaikan, maka orang ini sangar juga nih misalnya. Jadi mungkin kita sampaikan nyata bakal lahir sudah. Udah cukup kita aja gendang-gandakan cukup aja. Biasanya tukang warung pan angka ini nih ya lah. Orang minuman, nang ini duduk 2 jam situ berkisah. Kapas nang si anu tuh ngajadan, iya kaja tukang warung. Oh ini udah tahulan ya. Oh iya kaja. Datang nang kita kisahkan tadi tuh. Tadi aja haji si anu pian ini aja. Iya amparang am keluar. Bungonya jangan bawa lagi sudah. Nang berkisah tadi itu nang ada ingat. Ya, anggaran orang sarik kita harus dikisahkan lagi sudah. Muna pacangan orang tuh mendengar kadang ketujuh cukup sampai kita cukup aja sudah. Tanggung seorang aja. Nah, temun kita nang madu-adu bagi kisah pulang habis tuh kita mama nasi ngarannya. Nah, jadi jangan kita. Dan setengah daripadanya bahwa jangan meninggalkan bertaguran dengan manusia. Nah, jangan kada bertaguran lebih dari 3 hari. Mun hendak kada bertaguran jadi 2 hari cukup Pak. 2 hari ya lah, 3 hari kan dia. Ayo orang sampai Jumat aja tuh. Nang kada boleh tegur aja 3 kali aja. Ulun 2 kali sudah jar. Nang ketiga sampai Jumat siden. Mbak itu pulang libur pulang 2 minggu. Bayang Jumat pulang. Napa jura makapin kayak itu? Nang kada boleh itu aja 3 kali berturut-turut. Ulun kada ulun bahala-hala aja. Tumbung oleh Tuhan ngarannya itu kena masuk nerakanya dibuat dalam drum. Aku jadi Tuhan kadang membuat ikam kada, aku membuat drum ke dalam neraka. Ikam dalam drum dibuat, nah sama ngarannya itu juga. Mudahnya kisahnya menipu Tuhan. Nah kayak itu tujuan sama juga lah. Jadi ya mau hendak juga jangan lawa-lawa 3 hari, 2 hari cukup aja bermaafan lagi sudah. Jadi jenang laki 2 hari sudah. Bila lebih pada 2 hari aku nang sarik pulang. Salah pian aja nang bini. Dasar bujur kada bemasaknya bayi tapas kada bapak kada. Menang laki ini sarik lawan bini bahayanya. Ini bisa ke warung dia belayanya tulang. Jangan sampai 3 hari, 2 hari cukup Pak. Karena nanti bila sudah sampai 3 hari diharam makan Tuhan sudah. Ini nabi kita nih. La yahillu li muslimin ayyah jura akahu fauqa salasin. Yaltaqiyani fayuridu li hadza wa yuridu hadza. Wa khairuhuma allazi yabda'u bisalam. Tiada halal, ada boleh bagi orang muslim bahwa meninggalkan menagur akan saudaranya yang muslim itu lebih daripada 3 hari. Artinya mun ada masalah Tuhan, amun nang saikung di Samarinda, saikung jadi barabai. Seorang sebulanan kada berawaan kayak apa nih jar. Nyata itu lain pulang kisahnya. Ini orangnya ada, tapi ada masalah sebelumnya. Ada masalah lalu kada betaguran. Nah, apa salahnya? Nah, jadi ini jangan sampai 3 hari. Padahal nah ini ya. Padahal berdapat aja keduanya. Artinya kada bagian berdapat aja. Tapi napa? Maka berpaling orang ini daripada saudaranya dan berpaling orang ini daripadanya. Allahumma sholli. Tapi mungkin kita nang bersalaman kada ada masalah aja lalu turun kan apa itu? Ini daripada di luar aku je bilang dah kon bang nyalami sidin aja. 2 kilo kada bayar wan aku gula lagi jar. Masalah napakah? Dahulu tuh dinyatakan pulang. Aku ada salaman tuh bang, kayak apa aja sih dia biar kayak apa aja roninya tuh. Aku sarwanan gen betatainya tuh ada salaman jar. Nah ini berapa hari sudah nih? Katanya berapa hari? 2 tahun sudah. Nah ini maknang dimaksud tuh. Jangan sampai 2 tahun, 2 hari cukup aja. Bila kita bertamuan, nah apa aja nabi kita nih? Dan yang terbaik daripada keduanya, yang paling bagus itu ialah yang memulai dengan memberi salam. Kita nilah ulun misalnya lawan Azhar misalnya kada barawan apa. Itu 2 hari sudah. Bila bertamuan lupa lagi. Napa? Kali nyaman jawaban. Hakun haji sarusup padang pisang kada hakun bertamuan kawan kan itu. Dunia bahalus. Kada lagi ke pasar bila malah kendaraannya ada di masjid bebulik ke Gunung Payung sembahyang. Ada si anu aja musuhku ada di situ aja. Nah, yang paling bagus tuh pas kita tetamu langsung aja sorong tangan nah. Berilaan kita nah.
soalnya jakawan ada ya. Nah iya Sunda. Nah, ini bahaya tuh kan. Jadi sorong tangan dulu bila orang mau aja menyurong, iya selamatan sudah. Kada jadi berdosa kita, nang 2 hari itu nang kada barang itu kada jadi berdosa lagi. Tapi bila kita bersalaman, kada mau berdua, nah berdua dapat dosa. Tapi bila kita salami orang tadi itu, dah aja. Pokoknya sampai ke akhirat kada dilawan pian tuh jadi. Tatamu dia sinan, coba pulang salami pulang. Kayaknya kada mau juga nah, menyimpan di tangan di bawah mana-mana kamandang nah. Dakon. Nah berpaling, pas giliran kita namanya lami lalu berjauhan nah boroko keluar. Pak Haji salaman. 3 kali jatahnya kita. Bila sudah 3 kali kada kita marah dah. Ini alahan pada Tuhan lagi. Allah Ta'ala tuh berapa orang yang ada penyembah yang macam-macam dimaafi Tuhan nah ya Tuhan. Bahkan Tuhan menghadangi lagi. Namun kita orang tuh lah minta maaf kita kada memaafi. Kita nang kada memaafi itu nang sedikit Tuhan. Walaupun kita nang salah asalnya. Tapi bila kita kada memaafi, kita nang ikam gitu siapa garang ikam tuh? Keampun surga kah? Aku keampun surga. Namun kita nang kada memaafi, kita nang salah. Jadi kita berdiam lagi sudah. Anda bersalam-salaman, kadang-kadang yang jelas kita sudah mencoba sudah. Nah itu jadi jangan sampai 3 kali, jangan sampai 3 hari berturut-turut kita kada. Jadi sorong aja tangan sudah. Bila nyamu nyalami, bila analum tasalam pian, Allah nang tasalah, ya begila dah. Alhamdulillah sudah. Nah kemudian sabda Nabi SAW, wallahu alam bisawab. Karena Mbak Isa kita sedikit baca Yasin nggak tahu tahlilnya lah. Nyaratos tahlil jaga niala, tahlil jaga niala insyaallah. Untuk almarhum Eko Sokono bin Salihin, insyaallah Habib Isa kita. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaat ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia akhirat, sehat walafiat dan mudah-mudahan husnul khatimah barataan amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shallallahu sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.